أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал. Нилъеца ардасеб бицун букӀанха нилъеца гӀараб мацӀалда жин сунде абулебги, цинги жундузул узур рукӀа-рахъингиха, кир вукӀунев, цинги гьединго шайтӀаби къватӀир рахъунеб гӀужгиха. ШайтӀаналъ инсанасде рагъ гьабизе байбихьулеб заман. Щиб заманалъ инсанасде данде шайтӀаналъ рагъ гьабизе байбихьулеб? Адам аварагасулгун, гӀалайгьиссалам, тӀоцебе шайтӀаналъул ккараб къиса нилъер лъалаха. Гъов Адам авараг, гӀалайгьиссалам, алжаналъубеги лъугьун, гъоб иблисалъ Адам авараг, гӀалайгьиссалам, гъов къосинавихъа гьеб момент. Гьанже жинда Аллагь разилъаяв Абу Гьурайратидасан бицараб хӀадисалда буго, салат-салам лъеяв аварагас абуна, щибаб адамил лъимер эбелалъ гьабураб мехалъ, иблисалъ жиндир кӀиябго килищ хӀунчула лъимералъул кӀиябго хьолбода. Марямил вас ГӀиса авараг, гӀалайгьиссалам, хутӀизегӀанха. Гьесда тункулеб жо, ай гъусда тункулел килщалха, хӀижабалда, ай пардавалда щвана. Дов гьавулеб мехалъ, гъусда тункулеб килщал ва пардавалда щванилха. Цинги гьев ГӀиса аварагасде хутӀун, хутӀараздела Адам аварагасул лъималазде гьарураб мехалъ, цинги иблисалъ хьолбод кӀиябго килщал тункулелха жиндир. Жеги аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, буго, цониги адамил лъимер гьечӀо гьавураб мехалъ, шайтӀаналъ жинда хӀунчичӀев. Гьеб сабаблъун гьеб лъимадуца гьелъ гьаракьги биччан, гьаракь биччачӀебха, ай гӀодичӀеб. ГӀиса авараг, гӀалайгьиссалам, ва гьесул эбел Марям хутӀун. Гьанже цойги версиялда абулеб буго, ГӀиса аварагас эбел Марямидаги тункичӀелха гьединго килищ. Цинги Абу Гьурайратица бицана, абуна, нужее бокьани, нужеца цӀале хадусеб аят. Ай, нужее, нужерго лъималазда гьединго шайтӀаналъ килищ тункун влиять гьабизе бокьичӀонани, нужеца цӀалеха следующий аят. Сура Али ГӀимран, 36-абилеб аяталда абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. Гьаб нилъеца лъимал гӀиндунибе салахӀ цӀар абулаго, гьеб мехалъ цӀализе бихьизабураб дугӀаха ва лъимер цӀунизе. Ай, Къуръаналъул аятха. Ай, гьелдасан, гьаздасан, гьаб хӀадисалдасан нилъее бичӀчӀуна, тӀоцебесеб лъимадуда доб иблис, шайтӀан, дол лъимадуда нилъ рижарасха инсанас данде рагъ гьабизе жубалеб заман буго, нилъ гьарураса бахъараха. Нилъ рижараса бахъараб жубалилаха, уже гьеб бакӀалъа бахъун шайтӀангун чиясул рагъха. Доб шайтӀан гьенис бахъараб влиять гьабулесда. Салат-салам лъеяв аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, йиго нилъеда малъана кин лъимер цӀунилебали. Гьеб гьабиялда аскӀоб. Нилъеца тӀаде цӀаличӀеха аят. Гьеб цӀалиялдалъун букӀа, цинги цогидаб Къуръаналъ аятал цӀалиялдалъун букӀа, гӀинзуниб как ахӀиялдалъун букӀа, гьедин цӀуниха. Жив кӀиясдаго Аллагь разилъаяв ГӀаббасил вас ГӀабдуллагьица бицана, салат-салам лъеяв аварагас ХӀасан-ХӀусейн цӀуниялъе гьаб дугӀа цӀалулеб букӀанила: أعيذكما بكلمات الله التامات من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. Гьаб дугӀа цӀаланила ХӀасаниеги ХӀусейниеги, разияллагьу гӀангьум, гъол цӀунизенги абун. Гьединго шайтӀан иблисалъул инсанасе зарал гьаби бахӀарал данделъараб тӀоцебесеб сордоялъги байбихьула. Гьединлъидалин салат-салам лъеяв аварагас бахӀарал данделъараб тӀоцебесеб сордоялъ цӀализе дугӀа малъана нилъеда. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, абуна, хӀакълъунго нужер цояв хъизаналда аскӀове индал, гьаб дугӀа цӀалани, шайтӀаналда гьелъие зарал гьабизе кӀоларо. Щиб дугӀа гьеб? بسم الله، اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا. Гьеб дугӀа рос-лъадиялъ сад аскӀоде къалаго, тӀоцебесеб букӀа, цинги цогидал сардазги аскӀоде къалаго гьеб дугӀа цӀалани, Аллагьас цинги шайтӀаналдаги издаги гьоркьоб парда гьабилаха. Инсан дуниялалде вачӀун хадуб шайтӀаналъул пишаби. Инсан дуниялалде гьанже вижиндалха, инсаналъ рукӀунел пишабиха. ТӀоцебесеб, ТӀадегӀанав Аллагь цо гьавиялъулъ, ай гъо чиясул гӀакъидалъулъ щакдаризе тӀами. Гъосул гӀакъидалъулъ, Аллагьасда божиялъулъ, гъолъе щакдаризе тӀамулеха батӀи-батӀи пикрабиги рехун. ТӀадегӀанав Аллагьасул нухдаса инсан нахъчӀвай. МискӀин-пакъирлъиялдаса хӀинкъизави ва квешлъи гьабиялде гьесизави. Гьанже нилъер чиясул букӀин ккоха, кинабго жо хали гьанже бокьараб жоялъулъ букӀин кков чиясул тӀоцебе Аллагьасул къадаралда разилъиха бокьараб. Нилъер иманалъул анлъабил рукну гьечӀеха, Аллагьасул къадаралда иман лъей, лъикӀаб букӀа, квешаб букӀа, гъоб Аллагьасдасан нилъер бихьиха. Гъолде цинги гьединго мискӀинлъи-пакъирлъиялдаса чи хӀинкъигиха, гъоб гьечӀеха гъов чиясул именно Аллагьас жиндиего хъвараб къадар букӀа, цинги гъолде иман лъунгутӀиги, именно гьеб бакӀалъ гъов жагъаллъиги гьечӀеха. Гьебалъ цинги шайтӀаналъ гьеб бакӀалъги къадаралда Аллагьасул иман лъез туварилха. ХӀинкъи тӀамула, гӀемеразул букӀун хӀинкъиха. Гьединго пандемиялъ заманги гӀемерав чи хӀинкъана, гьанже ракъул заман жубани щиб жабиле, цинги гьанже гьадинго хутӀани щиб жабиле, вакъун хутӀани щиб жабиле. Гьедин жоялдасан шайтӀаналъа гъов чиясул Аллагьасул къадаралда иман лъезе тунгутӀи букӀа, цинги гъодин щакдаризе тӀами букӀа, хӀинкъизавулеха гъолъго шайтӀаналъ батӀи-батӀи пикрабиги рехун. ГӀадамазда гьоркьоб питна-кьал багъаризаби. Гьудул-гьалмагъ, рос-лъади букӀа, цинги бокьарал, киналниги гӀадамазда гьоркьоб рагъ-кьал гьабулеха, асде осго вачӀун, асде гьадин пикраб ротӀолъ рехун, осде вачӀун, осо гьадин батӀи пикраб рехун ботӀролъ. Инсанасул чорхолъе лъугьин ва гьесие зарал гьаби. Инсанасул чорхолъги лъун, досиян чорхое зарал гьабиха. Бокьарабха унти баккизаби букӀа, унтизаби букӀа. Кьижараб гӀужалъ инсанасул ванщида гарцӀал рай. Абу Гьурайратидасан, радияллагьу гӀангьу, бицараб хӀадисалда абулеб буго, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, инсан кьижидал шайтӀаналъ гъосул ванщида лъабго гарацӀ балила. Щияб гарацӀалда кьабизеги кьабун, цо гарацӀ бан кьабун, гьедин щияб гарацӀ бан кьабизеги кьабун абулелъа, мун кьижайин абула, сордо жеги кӀудияб бугинха. Гьанчи Аллагь рехсолаго гъов вахъанани, цо гарацӀ бичулила. Вахъун какие чурана, кӀияб гарацӀ бичулила. Как бана, как байдал лъабилеб гарацӀги бичулилаха. Гьанчи гьеб Аллагьги рехсечӀого, Аллагьги рехсолаго, гьеб кинабго цӀунаго вахъана, гьеб сах къоялъ букӀунилаха гъосул, бигьалъиги, тӀутӀлъиги, ракӀалъе хӀавхьиги букӀунилаха гъосул. Гьанчи гьебги гьабичӀого вахъана гъов, цинги я какдеги вахъинчӀого гъов, гьединан дов вахъараб мехалъ, гьеб мехалъ уже гъов вукӀунилаха къоялъа, щибниги кӀвахӀ тӀад бачӀун, цинги кинабго жос ракӀун, гьагъадин вахъулилаха гъов. Гьелцинги нилъеца кьижараб мехалъа, кьижида вахъиндал, кьижараб мехалъ букӀа, гьеб аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, гьеб нилъеца суннаталда тӀадчӀей гьаби цӀакъ кӀвар бугеб буго гьав. Гьанчи гьел гарцӀал чиясул чорхолъ гьел цӀикӀкӀанагӀан, долъул чи чӀамучӀав вугьулха. Гъоб именно щияб къоялъин букӀун жо гурлъ гъоб, щияб къоял букӀун гъоб, но гъов чияса гъодинанги къоял цого къагӀидалъ вахъуна-вахъуна вугун, гъолъул даги-даги, даги-даги загӀипав вукӀун гъолъулха, слабийлъун гъов. Бакъ баккизегӀан кьижун хутӀарасул гӀинзунибе кӀурщ бай шайтӀаналъ. Макьу рахӀат хвезаби ва инсан пашманлъизави, макьилъ хӀинкъизави букӀа, квешал макьаби рихьизавун хӀинкъизави букӀа, цинги яги бессонница, кьижиз кӀунгутӀи, макьу бачӀунгутӀи букӀа, гьелдалъунха. Цинги кӀочен тей цӀикӀкӀинаби, жо кӀоченаби. ШаргӀалда какарабщинаб жо берцин сураталда бихьизаби. Нилъеца гурел мунагьал рукӀа, цинги мунагьлъун бихьизабунгутӀи букӀа, цинги шаргӀалда данде кколаребщинаб жоялде хинлъи рокьи босун бижинабиха. Цинги какилъ васвасде къосинави. Гьанчи гӀемерац абуа, какилъ даже чанги чи вуго, как бай жибго толе, ботӀролъ киб хванщин пикраби рачӀун, гьедин пикрабиги рачӀун, как байжан, как байчӀун телинги абун, как баларелги рукӀунха гӀемер, дуца как щай баларин гьикъилаха. Гьанчи гӀемерац абу, какилъ лъугьиндал батӀи-батӀи пикраби рачӀуна, цинги дол пикраби рачӀунгутӀиялъе щиб гьабизе кколин гьикъидал гӀалимзабац абулего, гьелъие бищун кӀудияб сабаб бугила какилъ хӀузур дур рекӀелъ цӀуниялъеха, нилъ какизарани хӀадурлъи. Какиги чурун, цинги каки заман щвелелгоха, машгит гьабун букӀа, цинги яги рокъов букӀа, цо суннатал какал рай букӀа, цинги какихъ нилъ, какил гӀужалъухъ нилъ балагьун чӀейха хӀадурлъизги хӀадурлъун. Ле мехалъ чиясул рекӀелъ хӀузур цӀунулелха. А нилъер рукӀун цинги гьанчи какичуриги бугин, цинги хӀалтӀуги рукӀун, гьоркьор ручӀун нилъес как бамелъ, о, какилъго уже нилъ хӀалтӀун лъамелъ, нилъец гьабизе бугеб хӀалтӀу уже дальше проект рахъи букӀун нилъер гьоркьолъха. Гьел цинги хӀузурги гъодин букӀунаро. ХӀузур ккозе, хӀузур цӀунизе бокьар чияс цинги гьедин абулеб гӀалимзабаца заранее каки хӀадурлъелха гъо. Хадуб ахирисебги, хвалда аскӀов инсан мекъи ккезаве, къосинавеха. Нилъеца абичӀеха, инсанасул шайтӀангун рагъ жубалила дов гьавуралса бахъараб. Дов гьавуралса дов хвезегӀан букӀунелха гъо. Гьанчи именно гьеб хвалде къосинавиялъулгиха Абу Гьурайратица бицараб хӀадисалда абулеб буго, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам абуна, нужер щивас ташагьгьуд, ай атахӀиятуха, гьеб атахӀият цӀалараб мехалъ, нужецайила ункъо жоялдалъун Аллагьасде нужго цӀуни гьарейила. Какилъ атахӀият хадув, атахӀият хадув нилъеца кама саллайта цӀалула, гъолда хадув гьечӀеха, нилъер «Аллагьумма инни агӀузу бика мин гӀазабил къабри ва мин гӀазабин нари ва мин фитнатил махӀя вал мамати ва мин фитнатил масихӀи дажжал». Гьелеб ункъо жоялъун гьарилха. Цинги тӀоцебесеб: «Аллагьумма инни агӀузу бика мин гӀазабил къабри», я БетӀергьан Аллагь, дуца дун цӀуне хабалъ рукӀун гӀакъуба-гӀазабалса, «ва мин гӀазабин нари», жужахӀалъул цӀаялъул гӀазабалсаги цӀуне, «ва мин фитнатил махӀя вал мамати», дун чӀаго вугеб мехалъги, дун холеб мехалъги гьединго букӀунеб фитна къосиналсаги дуца дун цӀуне, Аллагь, «ва мин фитнатил масихӀи дажжали», гьединго дажжалил фитналсаги къосиналсаги дуца дун цӀуне, БетӀергьан Аллагь. Гьеб ункъо жоялдалъун аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нужеца Аллагьасде нужго атахӀият цӀалун хадусан цӀуни гьарилха нужеца. Именно гьедин нилъеца гьеб гьари сабаблъун букӀунила цинги нилъ ахир мекъи ккеялдагиха. ГӀасиго шайтӀаналъ кӀвар кьолеб жо буго чиясул рухӀ бахъулеб бакӀалда бачӀун, цинги батӀи-батӀияв чиясул сипаталда бачӀун букӀа, батӀи-батӀияв пикраби рехун букӀа, дов чи къосинавизенги абун. Аллагьас цӀунеги нилъедаса. Инсанасул рекӀелъе бищунго кӀвар цӀикӀкӀарал шайтӀаналъул нухал. Жагьиллъи, чиясул жагьиллъи, ццин бахъин, дуниял бокьи, хьулал халалъи, хъантӀи, бахиллъи, чӀухӀи, живго веццизе бокьи, цинги рихьдае хӀалтӀи, бокьараб рихьда жо гьабиха. Цинги живго жиндаго лъикӀ вихьи, гьаваялда нахъвилълъин, ай шагьваталда нахъвилълъинха. Цинги инсанасдехун ракӀ хъублъи, бокьа цоясдехун щаклъи рехи букӀа рекӀелъхун, цинги гъосдехун жахӀда рехи букӀа. Цинги мунагьазде кӀвар кьунгутӀи, сан гьабичӀого тей рикӀкӀунгутӀиха. Жинцаго гьабур мунагь мунагьлъун рикӀкӀунгутӀиха, бокьараб гьитӀинаб букӀа. Дов гӀисинав мунагьав нилъеца сан гьабунгутӀиялъ, гӀемер сан гьаричӀун теялъ вачун инсан кӀудияв мунагьазгиха. Бусурманчи хӀакъир гьаве. ТӀадегӀанав Аллагьасул рахӀматалдаса хьул къотӀи. Бокьараб унтамилъ букӀа цинги чиясда ккейха, дун нагӀчи кидниги сахлъуларо цинги. Аллагьас яги цо чи вукӀун кидаго Аллагьасе дугӀа гьару вукӀуна, Аллагьас цинги жугьа чиясе гьариялде цинги Аллагьас жаваб гьабурин, Аллагьасул рахӀматалдаса хьул къотӀиха чиясул. Цинги ТӀадегӀанав Аллагь рехсеялдаса гъафуллъи. Гьел ругила цинги шайтӀаналъ бищун цӀикӀкӀарал чиясул рекӀелъе кӀвар цӀикӀкӀарал нухалха. Жундузул тайпаби. Нилъеца абун букӀана, цо дарсидги бицун букӀана, ал-гӀамиру, гьеб бугеха чиясул нилъер рокъоб гӀадамаздахъ жан житарун рукӀунелха. Ал-гӀамиру абулел жундул гӀемерисел бусурбабаз рокъор цадахъ рукӀунел жундузул тайпа буго. Гьез гӀадамазе зарал гьабуларо къанагӀат гурого, амма хӀажатханалде рукӀунел абуни, гьел шайтӀаби руго. Туалеталда рукӀунезда абула шайтӀабинха. Гьединлъидалин нилъеда амру гьабуна, хӀажатханалде лъугьунаго, агӀузу бахъун, гьездаса цӀуне дугӀа цӀалун аянха. ДугӀаги цӀалун гъозас цӀуниялъе. Гьелцинги нилъер гьечӀеха, туалеталде жаниб лъугьунагун, къватӀиб лъугьунагун цӀализе бихьизабуралъе дугӀаби гьечӀеха. Хадуб буго ал-къарину. Гьеб ккола инсан гьавун хадуб хвезегӀан гьесда цадахъ букӀунеб вакилаб шайтӀан. Ай, гъов къосинавизенги гъосде жаниб, гъов именно гъов чи вижаралдаса бахъараб. Аварагас абулеб, гӀалайгьиссалату вассалам, щивав чи вижаралдаса Аллагьас гъосда цадахъ къарин абураб жин букӀунилаха, гъосда нахъ вакил гьабун лъунха. Цинги аварагасда гьикъулеб буго, дуца цадахъищ букӀунеб, я Бичасул аварагин? Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, уйла, жинда цадахъги букӀунила, Аллагьасул рахӀматалдалъун жинда цадахъ бугелъ иман лъунилха гъолъ, ислам босанилха гъолъ. Гъолъ жив лъикӀалде гурони гьесизавуларилха. Гьанчи гьелъ инсан гӀемер васвасдизе, квешабщинаб жоде вачуна ва гьесизавула. Гьелъ гьеб букӀуна нилъер цадахъ багъаричӀого нилъ рижаралдасан нилъ хвезегӀан. Хадуб буго ал-мариду. Гьеб ккола жундузул тайпабаздасан жиндир лагасан кӀудияб, ну, кӀудияб лагасаналъул жундуха. Гьанчи гьеб абухъ гӀемерисеб, сура Саффаталда рехсон аятги абулего: «Ва хӀифзан мин кулли шайтӀанин марид». Гьанчи дуца, БетӀергьан Аллагь, ниж шайтӀан марид абурал, цинги гьел шайтӀабаздаса гьездасаги дуца ниж цӀуне, БетӀергьан Аллагьин абулего ваха. Гьанчи гьеб бугин абуго непокорный жинха. Ай гьебги шайтӀабадулъ рехсолин абурухъ гьебги. Хадуб буго ал-гӀифриту, гьеб ккола жундузда гьоркьоб бищун къуватаб тайпа. Къуваталъе жиндир кӀудияб лагасан букӀине хӀажат гьечӀебха. Гьанчи къуватилан лъе цо здоровый кӀудияб кколареха. Гьаб ал-маридин абуралдаса гьитӀинаб лагасаналъул гьитӀинаб букӀуна гьаб. ХӀатта даже бищун гьитӀинаб гӀифриталдацин чӀвазе кӀола бищун лагасан кӀудияб ал-марид абулеб жинха. Хадусеб тайпа буго Умму Сибян. Гьеб ккола чӀужугӀадан, ай, лъимадуеги къине чӀужугӀадан, лъимадуе лъугьине толареха, ай, гьукъулеб. 7 сон балел лъимал чӀвазе, хвезе гьарулел, гӀисинал лъимал хвезарулелха. Рос-лъадуда гьоркьоб питна гьабулеб, чуричӀого хутӀараб мехалъ, ай, гьанчи лъимер жоха, лъималазул кӀал чӀикӀулеб. Лъимал унтизе гьабулеб, лагӀдезе гьабулеб ва загӀиплъизе гьабулеб тайпа. Ай, нилъеца абун букӀана цоги ал-арвахӀин абурабги бугила, лъималда нахъ рекӀунеб жундузул тайпаха. Гьединго Умму Сибян. Гьаб Умму Сибяналъ лъимадуе йигел чӀужугӀаданалъ уреб лъимерги хвезабула, гьединго гьабураб гьитӀинаб лъимер 7 сон базегӀан гъоб хвезеги гьабула, цинги гьединго рос-лъадуда гьоркьоб дагӀба-къецги гьабулила, гъоб лъимадул ккорал кӀал чуричӀого, лъимер рукӀунарехъ постоянно кванадила, цинги додинанги гъоб лъимер кьижун ккамелъ, дос цинги рогьинегӀан лъимадул кӀал килщал чӀикӀулила, гъоб сабаблъун гъоб лъимер бахъун лагӀдезе рес букӀунила, цинги кӀал ккоросел унтаби раккулила. Я цинги лъималги кьижизе лъолаго, рацӀцӀалъиги гьабун кьижизе лъалел лъикӀаб букӀуна, гьединго гьал именно гьаб категория жундузул влиять гьабичӀого букӀине, гьединго аварагасул суннатги цӀунун, кӀиябго гъоркь ккун цоцазда ункизеги гьабун, хъатиниб Къулгьу, Фалакъ, Нас лъаб-лъаб нухалъ цӀалун, тӀасан ккоруги рахъун, гьединал лъималги лъела кьижизе, гьединго нилъгоги кьижила, лъимадуе чӀужугӀаданги кьижила, гьебмехалъ дозул нилъеда влиять гьабизе бозул букӀинараха. Хадусеб буго ал-гъавлу. Гьаб жин гӀараб мацӀалда ккола сардилъ жиб загьирлъулеб. Живго цохӀо сапаралде вахъарасда цадахъ унебха. ГӀемер загьирлъула гьединго цохӀо, ай, живго чӀарав чиясдаха. Живго жиндего чӀар чиясда гъосда жаниги загьирлъулеха, гъосда цадахъгиха. Гьелъул гӀаламатаздасан ккола сапаралда вугев чи хӀинкъизави, нух мекъса ккезаби, цин-цин гьесие зарал гьаби, цинги сихӀру гьаби. Аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьикъула цо нухалъ, ал-гъилан абулеб жин щиб кколеб, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жаваб гьабуна, гьеб буго сихӀру гьабулеб жин. Ай, гъов чиясе хӀила-макру гьабулеб жинха. Цинги гьединго гӀемерал ругоха жундузул, гьел гьаб тӀахьидал киналго рехсонги гьечӀо, гъозо гьединго гӀемерал батӀи-батӀиял категорияби руго жундузха, гьанже Аллагьас нилъ киналго цӀунайгиха. Гьел жундуздаса букӀа, цинги гьезул гьеб шайтӀаналъул, цинги гьеб иблисалъул, гьелъул гьеб рагъ гьабулеб бакӀалеб киналгос Аллагьас нилъги цӀунайги. Аллагьас нилъ кидаго, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагасул суннаталда даимлъулеллъунги гьарейгиха нилъ. Аллагь рехсолездасанги гьарейги. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.